Kehungbe ge kehingbe ga lei, se kau. Ena kehingbe ge kehungbe ga lei ne de lei, acheu ria de wai. Ntuk gu bi lei. Ene, aige samang kai ne, gu quotation dik sang da, "The youth are the architects of tomorrow's world." Ane sang kau da, rane, i ze, program gu pike bam du haimna lung bam sang da. Rasam kanchibe pi wai de ra hang. Raibe zone, mina pi dia da, kere kia gu ge kia kin du. Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwell in us, and his love perfected in us. Whereby know we that dwell in him, and he is in us, because he hath given us of his Spirit. And we have seen and do testify that the Father sent his Son to be the Savior of the world. Whosoever shall confess that Jesus Christ is the Son of God, God dwell in him, and he in God. And we have known that believe the love of God hath to us. God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God is in him. Wherein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we are in this world. There is no fear in love, but perfect love casts out the fear, because fear hath torment. He that fear is not made perfect in love. Sida rang lei. Duine kelum ra lu ka ri ma lei. Kelum lei pe Tingwang, namai na ka hegi media hi kedu, nana anui keringbe na, na pei nzua kai le runne mak ze, nang gu keringbe rasam benai, hingnam tau si lu ra hang ziegene, peting kibe pei gai ze kebam, do nang na kansumbe kau, ai ga chu sap lam lei. Apeu dage ngaube kesibe ngiu gai rabe kachu ga lei. Chidaze apeu nang alam sap lu, nang gu keringbe rasam nang ne ngua sa gai lau. Zai wang gai ze wang teumena du nang ne nguangking sing la lei. Chuna peting bedui hi aize, anui hangge hingnam taube kunta hi peitew gai lau ze, Jisu Khrista zina anui pei king na ga tu ke kum lei. Amen. Kehungbe ge kehingbe ga lei, acheube sam gene zeine, kethai sama tew da. Ane keu ne ze apau gu passage a, love one another. Hangkat hangkat tu hungbe. Aige lang ram ha, love one another, prove that we are born of God and know God, acheu lei. Medai gu sena gene, hangkat na, anui kekatchu kehungbe zene, Hera gene lungkeu rechi lume, zai Hera lu chime heziena hangge pelam rangchi lei, acheu lei. Love one another, prove that we see the God. Hera du ngau lube, keneibe mipie gene, Hera kehungbe ne Hera du ngau lube chang lei, acheu lei. Kekatchu kehungbe ze. And then love one another, prove that God's Spirit is within us. Kereu kena gu, kereu kechume rangkeu ge. Hangkat ne hangkatchu kehungbe zene, anui Hera gu herui anui dage lung bam de lei, acheube rang ai lei cheu lei. Love one another, prove that our testimony and confession is true. Hangkat ne hangkatchu kehungbe zene, anui ne sakhi tew ze bambe, Jisu Khrista ze a Rapeu achu ’nri pa kaipeu lei cheube, rangpat kaibe ze aize samsang lun de lei, acheube aine chî ’nchi lei cheu lei. Zai love one another, prove that God deliver us from judgment. Hangkat ne hangkatchu hung ze bambe zene, Hera gu samrambe gene anui lu zu dua kai bei de lei, acheube chi lei cheu lei. Love one another prove that God deliver us from fear. Hangkatne hangkatchu hung ze lume zene, kehingbe gene Hera ne anui du zu dua kai bei de lei, acheube lia lei, acheu lei. Love one another prove that we love God. Anui hangkatne hangkatchu nia ze kebambe ze, hung ze bambe ze, anui Hera du hungbe teilia lei, acheu lei. Na kehung lam ge kecheîne sa tau ra tew da. If you fear God, you will not fear anything. If you do not fear God, you will fear everything. Nang ne Hera du hing nei di na, nang mak kat chu hing na mak kau. Hera du hing mak lei di na, nang mak kat leine hing mu kau. Chibe zene anui Hera du kehungme nai reverent, heguatewbe kehungbe, kehingbe. Aize anui dage Hera du hingbe bambe ze anui mâ leine hing mak gu lei, cheube, anui ngau da. Anui mâ hingbe ’mpiame, nang mâ hing mak mei, ya hingbe ’mpia lei. Ya mui keu na teni penung na kanra kau lei, heguatew ta lu. Hing, pemi de lu hingbe, hingbe ba seu sia kau. Heguatewbe ya ze seu kau. Kebui du heguatew lei, bui du hing lei ba seu sia na su. Bui zi lang ai mi ya tei mi hang mai lu che kau, bui du heguatew bam ra. Bui du kau hing bam ra. Bui du heguatew lei. I ne kena bui, bui pu du heguatew sang ai lei. Nri mak lu ge su speaker hang tai kau. Ase, achu ram ge Jubilee tew le gap lu ze, bike ne pung lu ze, mphu lu ga pung hang ai kau. Ze, light hung lu chang ra gu ki tat tat kau. Ze, achu ram ge nchu kang le kai lu rasam sa le lu ze, bike ne pung lu ze, mphu lu ga pung hang ai da. Mphu lu ga pung hang ai ge, chi wang ri ra, a ka run ta ku bei ge. Chi na pa gu kena mâ heguatew lei ki lau ta da si. Pui kan tre wai mi lei heguatew da. Asui, tata, mi pe mi lai kai, ze tat te. Tat, tat te ge. Bui rie, rie lu ya bui pu kena bam ma lei kau. Asui, i gu pe ya bui pu le pe mi pe sia la so. Pu de i ne pia, anu te, te kena ta ke i ga. I ze anu sui mena, i le ya Jubilee gu speaker lei. Penai kau ning si ta la. Asui, i pe ga, wa, chukang ne sim mi hang ai ra mi ning ka kau. A chukang ne sim mai lu te pak pa dai na, chu ram tau la, i pun kang pe ge, pun kang le pak sia sang me di ge. A chige hangchum zai ra nza di. Nga kelim ne, dege i lei ze, sia i ki kachu heguatewbe i lei. Ze decision lu lu ze, pun rei ne nza tai kau la se. Aga tai na, ta, ke hane ki ke chang sing, aga ta ri di ta. Nga pui ki lei ya, ri hang ba sa ra ba hang be da. A pui ki lei ya, ta ta di la, ting ti lau, de ga, a lung ze na, zai wang ni kau. Ya hang ka pe bosta pau lu ze, ni kau lei ga, ma bau lu pau lu ze bam pe ngau ngau ai ga. Zeu na da, ya ta ka la, i du niang ngau hang kau lei ga, wa. Zu ta dau ga ra gu program kau lei, zina nung di la, ta kai kau. Zina mi chia, ta hang, ta hang ge, tingmui da hang chang mak kena. Pui ki ge gari pa dau lau nui, gari pa dau la lei. Na sui gari pa dau lei lei, pi ne hang chang lak ti la sui. Ku hang ka chang lei, zina pui ki ta te bi lei, pi ne te bi lei, sui na hok sai ya hang. Hing lam na zina heguatewbe sai kau lei. Anui gu rasam ne rang ze, chige kehungbe ge kehingbe ga de lei. Chibe anui ngau lei. Anui Hera du anui lung kesang sing ne hung lei di na, Hera du ne tew hung ra lau chibe rasam ne Mathai ngkai kena gu Hebrew sena ra rangbe ze. Nang lung leine ne, nang keringme leine ne, nang gu pumsi leine ne, lungwang lung ra peu ze hung lau. Chigume lungsui hungme bam lei di na, anui dage kehingbe gau. Lu hingbe nia la sui. Anui hingbe pelam tei la kau. Ki Kilung kangge ma, tingna poine kunda chi ra hingbe, ketew sa hangne ning kareube, tingkai gu wang ra hingbe, sakeu ra hingbe, mâ hingbe ya. Rahang ram du. Mâ hing mak point tew ze pukeu ra kenu ma du tat le se bam lei. Pe gu girlfriend pak ta ra hing chang la re se. Hingbe ya. Lem ram lei da. Mâ perim kibe ne, ulia lia kai chum, pe mi kum pe pum pe lei chum pi chum ni hung la kai lu ze. Pe gu boyfriend ta ra hing sang kau lei me ki la su. Hera du anui lung leine ne hung lei na, mâ du hingbe gau lei se kau. Mbe zene mâ ting ga ra kehing ne, ketie lu pei no dum mai ta, dum mai lu pei ketie de. Anui mâ hing ramme ze ne kau dia lau se be ze. Hera du kehungme sam ziene anui hing ne nia bam de lei. Degree lam sie le, aia, love si ba pelam sa ra me ki ra da, chi le ra bam ra hang du ting ka le. Ne kedeirei lam sie le, chibe na kau, na rang na hangka, na sui pau lam ka de sene, rang hangka, heleumpui du pelung leine na hung lei lu. A sui pa hangge, pok ting lei chi ta di kau da, hung pia mak lei na, tingrui ne ma ta ma ku lei tau mi si ma kau. Hungbe, chibe ge, tingruibe lei chi ma, ne chi tewbe lei chi ma, lungsui, hung lungsui bam ma da. Heleumpui ki ge pa, wa teki wangchang sing. Ai dege, ting ne ting a tingrui ta di zo run na sa. Chipau mai che rui dau mi lau lei. I ne nai life hang tat mai du tat su da, tingrui mak kele ting zo de lei. Sa ba. A sui leisung point na te bai ge, a kina pe nung ne, pie ba ne, ya, ya, na ai ne kau, tat chim ge kai tau ga pa ne pa pau ro leisung i ga ti wang kau. Aigum ne tingrui bei lau da, rangpeu heleumpui ta ya ki wang mai da. Ya tingrui wang di, ya tingrui ta te pro, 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 ya, heleumpui de ka ning sing nau da sua. He sui, a ta ya ze lau su ra dau lak ka sua. Siga ra nu dau lak, pe ki ne du dau lak, ai na na dau lak, kebui ne le dau lak da sua. Nga, heleumpui ne, pe pei tei ni kau. Rangpeu hu kesang ne chi da ga, lu tew mak ra gu sam ka sai ba ze te lei. Tingrui sang lei, tingrui sang lei. Hangna ne tingrui chi sang lei, tingrui chi sang lei. Ta dau lak gu sam sa sa pa ti kau rangpeu gu da. Azang lei pe pi ya tei lau da. Heleumpui ne, ena, kilung a pak ta lu nang kum hang lu lu lau se bi che lei. Nang kum hang lu lu wang, aga ze lu bi lei se bi a rang de tingrui chi sang na pak ta ti lei kau. Pak ta ti kan kam kai nam ni se. Heleumpui du to ke lei. Mi dage, kehungme ge, aigum ze, leiro gu degree me ki ra lei chibe rang kau lei. Anui dage, kehungme, mipui mi hangkat tu, panda tew sa la. Heleume hangkat tu, rahang ne hungme ze. Heleume hangkat tu, rahang ne hungme, rahangme hangkat tu, heleume ne hungme ze. Rokam mak la no, nui rokam nui mei, ya rokam mak. Peki gu hegi chang lei tew yi lei, pa pume tewsia lei lei ze. Peki gu hetam lei tew yi lei ze gu kau. Peki tew yi lei chi rai. Peki kemei lu chi. Sang le. Nui num sia su la, kachang sing lu la. Nang gu experience ma, kedei na gu experience la. Nang lei sangkiu, pelui i lu, leisi si lu, kela i lu, kau lu nei dei, dena. Kilung wang gap kane pampau pui du, pie run ta de, pepeu du da, pui du da, pe sikina du da, pe gu khauring lu chang lei ya, chi kam. Mâ chi kam ni be le. Asui kehungme ge mâ chi gia la bam kau asui. Hera lam ma cheube ni ne loi ne. Mâ da topic me china tau la ta le da. Aige pastor nome deacon nome la da. Anui Hera du kehungme chi hang ziegene. Anai ramme ze misi me hangge gu suggestion point ne ka rai ni be ne. Kelak leine ge, ki ke ke memory verse ke lu mi ke la ku sa. Ke memory verse kat ke dan. Tinai pui himreu beibe memory verse kat lei chi la pa ne kiang ma lei chuna leu bi wai. Ne memory verse kat ke kia lu ting na social media lu kia lu ne. Pe gu family wang kia ra. Pe peu ne pe nam ram nu ngua lu ze, pe cha ram nu joint family tew lung na, pe kidung lui wang lu ze. Hera ne keu kereu ze kena peibe ge, Hera du kehungme chi ra hang ziegene, a ki lei ze memory verse kereu kena, memorize tew lei chi kiau lei, pe peu gu pui pe hia ga sapse lu ze, tingkum ta wang gu memory verse kereu kena, kia chi rena, anui Hera du kehungme chi na teilia ga la se. Anui tew lu mi tew la. Tew di mei. Youth me ram ne ma initiative lu ai ze. Hera du kehungme ta tew de lei. Anui Christian tingkum da ki te, ya Christian kelak kene lu mang di kau lai, nang tingkum da ki zang ya ne kum ne dai sena lei. Memory verse hang dai ki chi lau, kia tu chin chi chia kai wang kau lei. Leu ru gu mak me, samsang me. I lei ze, peting pi sai sui ze, leisi peume kia lu kena kechumme, nsa to ra ma ro mi be, leisi kia tau lei. Nangnui se, nangnui mobile tei le ga ni kia ze la lau lei. Ya kam tau na ma ze gu ni. Leisi ro mi ne, lu ka lu kia dai, kia dai bam le, pastor lu ne kia me. Pastor le chau le kia me lei ze lei chi lei. Tewbe chi leisi kia lu chang kia dai, kia dai bam sa. Kehungme bam ziegene. Ema, ku pei, zan pei tong bau lei, leisi chi wai. Sui, ma, rasam ma kia ni ma ka. Ena anui hezina du kehung gu level sa bam ku rei ne, degree chi ra hangge. Mi peu mi ne mi rahang ne mi heleu ne mi leisi peu wang me ze, hekum kangme kai lu ze kia dai. Kia lu lu du kia dai. Pelam chi nchi di bam du kia dai, kia dai bam de. Acheu ra ku lei. Hamcha. Thau lei. Na anui Hera du kehung gu, anui lei ze ai de kia ra lu kau dei ni. Sama nra mak tu dei mak kau la kau ai ni. Ai kan ra ku leu si mak lei. Ai kau lei. Bible ze kiabi, mesiaringbi, meranchibi, mesiaringbi, meranchibi. Aige read, meditate, practice ze ku lei rasam ai ze. Lu anui ya tew te kami kau. Bible hangge ra nang tu ke ra nza sang. Mobile hangge ma nun za ma. Apple mobile me lang la pum phin thui ya, pum ni ki ta ra ha ru ya, be wa ha ru za. Da ki pe si ya, pe ni pe kau bai za. Bible tei ra la pum ma ha kai ma. Offering kai la ne ki ka sa. Kang kereu ngui pin ya. Bible du lui kau la. Bible ne ki lo hai ndai lei ya zu si tia. Mobile la sang renge pei lu. Aize Hera du kehung su na kelei peri du kehung ben to di kau. Chige, kehung kapelingbe ge, kehingme ga lei, achibe anui chi a lei. Kachâ rangkâng anui Hera du hung lei dina, Hera sam hang ziegene, anui rangkâng lei nza mak tei rabe da, anui ting lei nza mak tei rabe da, anui gu maheu lei ze nza mak ketei rabe lei. Anui youth meeting, hena dau ting da cheu tewchu lei dina, anui zatme hangge anui mâ ibe kai ge kai de lei. Relay race ba ge batan na lei ham. Tak zui, keu ze, nrui bum pei na. A lungsui i ze ning da kau. Relay race ba ge, hezi na ru mak ge, Satan nu pa kai a lung mai kau. Aia batan ka niak ze petau ti kesang kau lei. Anui leuraube sie, kehungme sie, sikina du hungme, hezai ki leine rehei lung hang da ra hangge, batan race pa ki lu ze pei gu a sui. Che Satan nu wang pela, Satan nu wang ra lu mai kau. Nang nruibum, mazai hekapui, hemei lu mi hungbe, rangkâng, deku mei ze pa wang lu ze, baton race tei lu wang ge, relay race pa wang ge na, tei ga kai kau lei. Chidi tei lu ze, pa ta da kau a sui. Ndu pa wang sui ge che, pa kanrui bau youth ne bau de. Chipai na ma tri kan zu ba nui ngau mei. Ken sia ra de. Chipai na ma tri zu ba na. Pa program me dei ze, horn kecham cham me, mi dam ne horn pe ze chi ba he. Ai bum sa ram lei pe di la, lei sang ne. Ndu, relay race ge pak ba, youth program ne pak da sui. Anui zat tu teleu ra hang ziegene, anui gu rehei mong nai ge, kibe mong ra hang ziegene, naka relay race ge pakme bau, anui youth me. Dekau pei mei sui ba anui tei mi ra kau lei. Satan ne ya mâ tei lu pa wang kau na su relay race bam ge. Hekapui tei lu pa wang an, hekapui pei mak kane, heneu pei ai na. Heneu tei lu pa, heneu tei lu nui relay race pak nei mi. Heneu tei lu nui relay race pak nei mi. Hera hekapui me tei lu nui relay race pak nei mi. Relay race ka pela lu ge Satan aigume ba la ra te tew ku ra sui. Na anui rehei lungwang rabe, youth me hangge, nsuanai teleu rabe architects ngau ze, anui youth me kau. Anui kau ne lua ze, anui gu kechîng ram dabe ne, hera sam gene, mâ kibe tei helei wang lu ge, anui ni kau mei sebe tei mi ra kau lei. Ribum bala na mak lu ne, mâ kedau he bala ne sui mâ kesia de ne. Chizene, anui youth me tewbe ting, mi kangking nu motor lu ne pau kar gabe kau lei. Ane anui kang i langbe Jisu du anui kang tew ra lei. Heleu ne lei anui tew lei. Cheu lei zena anui rehei kateleume bau, nsuane hangge lung dai hangge anui relay race pangme bau. Mai kesangbe keringme keneibe, pa wang lu ze anui ba ge keneibe pei gaibe ze anui tei lu ze anui next generation hangge bala ai ra bau de lei. Real love drive away fear. Achibe, kehungme, kapelingme, kehungme ling zene, kehingbe ze lutua de lei. Achibe. True love is impartial and no doubt. Anui dage, kehungme sebe ze, hung gum, hung mak gum, achibe ne, kehungme ling mak lei. Anui kehingbe bam gu kau. Kagene, kechai kering hera dage anui lung leine kakam gai lu ze lung lei di na. Anui zatme du du, hangkat hangkat chu du, anui puipeu du du hungbe bam gu kau. Raklum risang ai lu pe puipeu du hege kansui kau a. Anui thamchap pei mi. Na kai ke kena medai gu ngkai ni ga mi ngau kau. Chibzene kehungbe aize, anui dage Hera ne pei gaibe kehungbe aize anui tei mi ze tei tip ze bam ze anui hangge pumchi de lei. Anui sniper gume tew nei mei, AK-47 ma tew nei mei, air gun tew nei sa. Air gun ki lau la, pelui a kedei ne piau na nzu kan de. Aia, herui lam sie ne nda wang ra na, sama kg 10 kena. Dei prei kum sie nde wang ra kg 8 ne kiu kau. 60, 57, 57, 70. Herui lam sie nde wang ra sama kg 12. Kg 12 ru ma kau ama hing run dau kau a sui. Hera du kehungme da ga kau ziegene. Ndeu ai da ga kg 60 ndeu pa dai. Ndeu ai da ze ndeu ai da kg 15 pa dai. Ndai pe lu ra sa. Ning dau lak pa miracles zeu de ra chi lu da. Chide anui lungge, meram nge ning dau lak pa kering ting ge lung lei la ra su. Hera gu kehungme zai anui keneibe nai kedei perei pum sie ge nsam mak pa lei chang ki lu. Ndeu ai na nang ka na nang su. Kedei perei pum sie nang rit nang chi kau kia de lei. Ya, 50 ning run ta bam kau lei, ya, 40 ning run ta kau lei, 60 ta kau lei, apum ai ting a 75 hang lei, chibe chi ka na kau. Du herui lam sie ge kehungme phuitat anui lungbe ge, ndeu ai na. Napeu samram, ai lu ze sapai ge nchang ge kelang gum bam ra mai pau sa ka, kening si ge, kung si ge. Zai anui kehungme ge, rasam gene pie dege, kehungme je kedeiperei gane, peria lei gabe kau, kecheitewbe. Rasam ge ritbe ze aize, mi tewme rei nu sang rei ze kehungme ne dumching rabe gu. Israelme hang dau lak pa ai da, Jewsme hang dau lak pa ai da. Christmas ting ge sa kan su ge chambam ze. Nang anui Zeme lei Zeme. Chek kame na, na nang dua gau ma, na pa ne tew tak tew bi lau mei. Ze kau ya su. Rasam ne kaketei ba, nang bia kelam kepei na kelam liebe lau. Kelam kepei na kelam liebe lau se ra ning ai ne, sam sa se su ngau pie ne la. Piak kai lungbu bam ge kelam pei lie le ra ning ai ne. Kelam kepeibe kelam lie kau a kaningchingme hang pa sa kai ta la su. Ne rasam ne kau tew lei si lau. Kedeiperei gu kaningchingme ze a, Hera hangge kemiebe. Hera gu ze a, kedei nane chi chang lakbe. Jewsme ne Jisu du reject tew ba pelam kat ka ai lei. Kehungme ne puiting ze lung ra hangge teibe ze, penui hangge root ti kau. Ane kehungme ge peria lei ga kau lei. Na kai ngkai e sa ning e keu, ngkai ning e anui ngau kau. Kehungme set tu ga kau, boundary tu ga kau lei. Mipui mipeu du lei hung ze, mi dage kehungme bam ge, Hera du kehungme bam dei dezai, Khrista anui lungge lung bam dei dezai, herui ka'nchibe anui lungge lung bam dei dezai ne, anui lung rabe ta ga Hera ne, aigume tew lau pei bi kau. Pa ne tewbe leine ngau yi di kau. Pa ne tewbe leine, sabe leine, tewbe leine, sak leine, rang yi kedibe chang di kau. Zeube ziene Corinthianme dage Paul ne rang ze kereu gu hingbe kat ge. Nang ne tewbe mi, sakbe mi, tewbe pelane rang yi di hangge tew ai lau, kacheu lei. Anui lungge Hera du kehungbe puiting bam ze anui lungge tâtew lei di ze a, anui hangge pelui yibe runne Hera ne pei ai gu lei. Ne ram ze misi church misuibe kat ta, aia, issue session gu panchum lei. I kesang lei. Ena leaders tew nam lei appreciate tew sang lei. Leader tew seu mak lei. Hezina, lungsu gu background kesang kesang samibe ge. Kelu kat kene chang lei ze, nang kia nchai tew chibe ki la kau. Nang kia ra si tew chibe ki la kau. Example ge sa lei. Anui lungsu gu background kesang sena kelu chai su ze, tingkai chai su ze, hedui chai su ze, kesang na bam kam lei. Kilung ne chang lei, sangma pelung kelu bi, sangma pelung hegi bi su lei la. Chigume youth meram nu tei ro lu tâtewbe ze. Anui tewsi sangna, ne youth meram nu nangnui understanding bam de lei. Aize nangnui gu good mak lau lei. Hera ne nangnui gu quality yibe pei bei lei. Ne anui ze tu teleu ra gu transforming center kat de lei. Aize, ngkeu ne ze youth department. Anui nsonai hangge teleu ra gu department de lei. Nangnui youth leader me nangnui hereu lei. Nka rangme financial ze limit tewbe pelane bam gu da. Acheu bam lei du nangnui achievement, progress ze ngau lu ze mesui i kan di da. Nangnui aigum ze nangnui lungkai tew ze bambe, nang credit lu ra tew gu mak lei. Hangkat ne nang chu nang tewsi dei seu sa ra nang tew gu mak lei. Kagene, anui ze tu teleu chun, teleu gene Hera, heguang kedei, disu, disu ze bam ra, ne tâtew bam lei. Youth me bau, nangnui a ta ibe tew ge anui, madau du lei ke su la. Nangnui kahereube, tâtew hungbe pelane, kedei bam ne chî mak ka lu, Hera ne chî kam lam, se ba lei. Zai, believers cannot love one and hate one. Keneibe puipeu ning ze, kehung kanri tew mak ku lei cheu lei. Herasam ne Galatian nu rangbe Greekme sam ta da, zai chige Jewsme sam ta de lei cheu kau. Chigum ze keneibe puipeu ning hangge, haimena hangge equal treatment. Believers who knows the peace and assurance of God's love is completing love. Anui chaume pe dage Hera gu kehungme Chi lu ze pe dage sui mak lei, Hera gu ma aigum run lei ze, chi lu lung zun lung ze bamme kau ramme ne, Hera gu kehungbe pe dage complete team. Ntui nrui wang ze lung bam de lei. Anui lung ge ndaigum ra nung mai sa. Hera gu kehung ge anui lung ya, mi lung ya mak sa. Hera gu kehung ge anui lung zun lung bam lei di na. Anui dage mâ du kehingbe ga di ze, katanambe ga di ze lung lei. Chine Hera du hung ze lung ze bam ze, anui Christian gu rezie de lei, power. Mi bam pum gu power makbe. Anui Christian gu rezie, a mi bam pum ze anui gu rezie pumchi mak lei. Kane, anui Hera du kehungbe ze anui gu pumchi de lei. Nangnui, dating channel ram ge boxing sube pi nsui lau wai. I du chi pi gan sui pi na sui niang kan si pai du le, i makbe pi sela sui zene pi di mai ga, chi ga boxing su ra wang dei ne. China anui Mongolian stock ramme la lau, Thailand me mi, China me mi, Japan me mi, Korea me mi, ai u na ma ni ne Polia gan sui kau. Ne thi ze kela la pau ze, ro chi na kedei na kai kau. Pi ne, ze keu lak chi rei ne si du. Thi mo ne china peran chi mi kau. Pelu stamina chi kau. Mi support pe pe, china ga, keu lei ze mi, anui du nzua mi, please support pe we ga. Ntha wang tew wang ne ga, thi mo ne, bing, nai be pe ne zai mi, lu ru, tu se, ba we na, ze sia mi mai pe le. Mi le pi lau ai. Nu aize anui gu pumsi mak lei, giang kaketibe, chai kaketibe, lak kaketibe anui gu pumsi mak lei kane, Christianme gu anui youthme ting gu anui pumsi za, Hera du kehungbe ze anui gu pumsi lei. Hera du hung ne nung lei dina anui tewreime sung la na kau, anui herei ngam lei. Anui ba ranchi ne anui herei tew mak lei kane, Hera du kehungbe rezie gene, Hera ne anui hang pumsi pei age, anui samsa ge, anui tâtew ge, anui gu testimony ge, rezie bam ne anui herei ngam lung lei. Peize anui gu youthme kering ting ge, kehungme ne anui du ngua tâtew nsamme lungzun lung ai tei zene, kehungme ge anui lungzun lung lei na, build yourself. Nang ka nang ku teleu ra lei, chui da lei chui. A ting Tamenglong lu Hera sia ba wang mi de. Tamenglong pung ra gu lei ze mi nza tu kan sui ge ngau gai. Nta ma ka sui. Tew kau la da, sa kau la da sui. Tamenglong headquarter lei pie ne. Saturday mai hegi wang ne pie ne, phuin rei phuin kang. Sunday mai gi ne phuin rei phuin kang pie ne. Tewsak ramme, ganja kangtim ramme, drugs tem ramme phui da sui. Tewmi ne se, penui dage Hera du kehungbe ga ziegene, nei zai kehungbe, kehungbe penui ka'nchâ ge lungbe ziegene. Chigume kesiabe bam ram ge anui lung ze bamme, youthme ramme. Anui lung leine ne, anui ranchi leine ne, anui keringbe leine ne, anui Tingwang pe du hung mak lei dina, anui keduaibe kechi kechibe wang ze, anui herei nggi ngam la ra hing de lei. Chiziegene, anui keringbe pela leine ne, anui Hera du hung ze lung ra ting de lei. Mathai ngkai kena wang hing de sena. Anui Hera du hung a lung lei dina, we will build the house, not destroy the house. Merua keching na ngau ai. Sipaime ramme merua keching na kau. Merua, sipaime ramme, sipaime ramme, sipaime ramme koi wang le. Ai, ki la ngau i du, ngau i koi wang e, ka heria dang nu koi wang e, ka tukang nu koi e, ka sing dang nu koi e, ka. Sipau sipaime ki teng sia ma kau. Heki merua kakeching ma, youthme merua keching ne re sang ma. Tewbi ne, mpui ne pe ho sei ye, pemet pa ze ki tewbe. Pe dage bam leine pe gu pumchi du da, maning du da, heki tew zun tewbe sang ma, heki merua kakeching kau la sui. Aize misui sa le ka lei. Anui bam ge anui le ngau ai lei. Youthme pe pumchi gu ne heki keching ze merua keching ze tu zin tu za bam ne, pe pui gu ta te lei cheu ra lau, pe lung kau ai kai ra nang mai lau. Youthme dage kehung kanggiabe ga lei na, mi pumchi ze tew kedat kai kau. Kibe gu merua mi, ki, kesia gu merua mi kau lei, anui ranchi ze. Chibe ziegene anui, Kehungme ne anui du ngua tei leu ze, anui kilung lei develop tew kau ra se. Heleume ram du appreciate tewbe ramme la, rahang ram du lei appreciate tew lei lu, kilung kangga mpuimi ramme kanu ra sa si kau. Sangge healing na ra se. Nanui youthme ramme, mai youth day tewbe gene i ne a gu humble request kaka, mipui mipeu du ngau su, pau ra hangge anui kai de lei. Chide, liabe za, kehungbe sam ne lei. Chize herei ngam rabe pi wang de lei. Nane youthme anui nchu bam ra kau. God is busy man. Ena next ge fill up tew ne. Nanui fill up tew dai ne. Chi ra mi chi mak ke lu, God is busy man, Satan is lazy man. Nui dau mi dau ma. Lau ra wai. Yes, ni ko. Youthme kahang ra le sone ki ta te bi lau. Pei ke zede mobile ni te kena nam ze la la. Game ta ze. Rama computer a fitting te run ta ku te bam ko ra so. Record ramme mobile tha tha kachi ta ri ko la le. Even mobile le te ne matun dam dam la me he. Te mobile le Satan gu bo mi ngai de. Mobile a me ge ba pi ti ko. Kachang lei ta chi la, rang na phoi ko. Kachang lei ta chi la la ko asu. Aine, mobile ra ramme lei ze, nri ra hangna sakai la ka sui. Hangna mi na sakai gu la sui. Ne ka hangna lu song ne ti ta tew se. Panchin ti peu ne. Chiba hang panchin ti peu, pe ki bung peu da. Pe zi ku kan du lei sui sha la sui. Nang ne zo sak si lei, zo sak si lei, wa sui sha ka. Ge ga sakai na lung buk ta ze sak su mo ai. Ge chi da se yong. Zo sak su se su na. Ge ga sakai lung buk ta ze te sak su mo ai, da se i bi da se. Satan ne, Satan ne su na, i panchin ti peu ga chi na si bi da se. Na nui, anui gu ting ya nui, nri za, anui ta te ra phui ya sui. Aipau anui area ga rahangme pa rahang te ting ya pe ki te tuk lu kau la sui. Pe ki te tuk lu pe nâu kuang ge pe mi sai lung ta ti kau la kau. Sang ne pa hang chi ra lei se kau. Ning a ne, pa rahang te ting ne pe ki te su dibe, pe ki e ba, mai lu pe ki ba te cham ni kau. Kelak cham ra bau lei ge. I lei ra lu chi mak ka, sia lei ra lu chi mak ka, lu nta ku, mobile dim ra suna ye, i sang ne chi de. Hangna, te ma ra ba te pu ru suna chi te ne. Kelak cham ba ne pe ki te nâu su rei da so. Budget da te wang rei da so. Ta ti ting a, pe rangkâng pei lu se de, na ting a, na ma ne chi ni kau. Budget te tu. Pe ta ga pe ga, pe na pe gu office a ta da sa, PWD office, Public Work Department. Anui youth meramme nri ze Bible kia, kia kam la la da, kelum ra hang kelum kam la la mi da. Okay, kat ruai dai ta. Tingmui sa song nzung a su su sa. Nzung a chu mai, tingmui nzung a chu mai. Thank you. Thumbs up. Elbow out. I le nzung a su su lei. Nge wi ya na hang zena kena su ra za. I lu ning tau sang lei. Nzung a su lei ze. Ra ta tew ra chance ibe kat de lei, se kau. Ai lei ze. Nzung a su lu zai gu dai ne, ta hu, tutum, khauring lu da ti ba mi nza lei he. Kelum rabe chance de lei. Nzung a su lu zai gu dai ne, ze keu mak lu ge kelum lu wi ne, mi ni mi nge. Hera du kehungme i hung mi di bam ra hang, nangnui lungki ba hang pei ge lau ze. Nangnui nzung a su lu ze kau da hang kelum lei ba pra chin si me, nangnui zai i sang nangnui ran chi da tew gu. Nangnui te ni mi tew la. I lu tew chi ma lu tew la lei. Hera du kehungme ya mi ran chi di hang hang zi de lei. Zai anui gu society, Hera du kehungbe anui lungge lungchun lung lei na, anui gu society anui ne teleu kau da se. Naka youth meeting ge tewmi ra du, tewsie ra du, youth me dage la kau. Nating Israel ge, ketuai se kang kai kena gu sru, kai. Pray for the peace of Jerusalem. Zera anui kelum lu kum tau na da. Nating ze ndai, ndaigum la se. Hamas bau Gaza Strip ge bam bau nai, Lebanon gu Hezbollah bau teri lu de tew bam ge, wi ane Iran gu sui wang nai da. Iran acheube Persia, Iran Nehemiah bam ting ge. Aine acheube bam na Iraq, Mesopotamia ge Iraq acheube da, Babylon. Perong ne ze pesui da da, naka Russia me pesui tau pa mui da. North Korea me pesui tau pa kamui da. Ukraine ne Russia ga tau bam mui da, Taiwan nai China gu lei kupum da. Chige keleu pu rong bau ze. Herei sing tew gu tew ne, helui pum ram ne tew tew kau la sui. Anui mama ge ngau bam ne, Israel me, lem ram me. Ini pum ka tok, ka lu pezat ba hang hing ta lei sui, na sui. Sam bam ne lei hing ma. Ache herei ngi de bam, sipai ramme ta ma ka sui. Ram ramme, lem ramme, ku phei ramme, tew lu phei ramme ta kau la sui. Ine, kahena ting ge anui gu society teleu ra gu da, keneibe si ge teleu ra, benai kedei perei lung si ge teleu ra hangge, youth me dage rezie pei kau lei. Chiziegene anui ranchi ze anui gu hang ziegene, anui pumchi kau ne lu tau lau, chibe ze, Hera du kihingbe gene, Hera du kehungbe gene, anui hangge pumchi lu tau lei. Anui youth me ze tools of evil or good. Kibe gu herei nia mei, kesia gu herei nia mei sang kau lei. Chiziegene anui dage Hera du kehungme ga lei zena, kesiabe tewbi ge tewbi, tew'nsiabi, tewbi, tew'nsiabi. Mezatme du zua, mipui mipeu du zua, mi gu kipung du zua, mipeu gu akang gene rangkâng lu, mesikiname du tew kebang mi ai, tew ka'nsia bam le, chipai chipaume ne tew mak ke lei, helui bung ramme tew pat pat de lei. Chiziegene anui Hera du kehungme ge lung lei mak ti zai a, pechai a anui du mâ tew kakebukbe pat lu bui lei. Chiziegene anui Hera du hungme, chibe herei ngambe pî bang, keheube pî bang, desie yibe pî bang, mi ning ge lungsangbe pî bang me lei. Chiziegene anui mai youth me, anui mâ keda dage anui lung kai mak ze, Hera du kehungme ge anui lung mak kau lei. Youth me rang ne progress e kung na sui. A kang pe, leisi ka kete di ne ai, zie peu chiu kua. Azang ne leisi a lung gu ma kau. Lung pe ne rau zin rau zai a leisi ki a gram a ki tram hang ai ze. Leisi rau lo sua, leisi pa kun za le pe ba. Ene tingsia ne rau ba ne, rau lo sua, leisi lung za le. Ki ai ra pan chui sing lu chi ma kau. Ba le i gung kau le, chi kau le, kum pe ne lu leisi rau ri le. Ne ze, ka pau pe pe gu ra toi ki be ne mei lau da. Naka pe na youth me. Pe ki pe ran tew chen di kau. Tew sa ma. Ka tew bi ge tew chen, tew chen tew bi ge. Pe peu ran pe na ne pei, pe na ne pe peu ran hang pei seu na. Aigum youth me ni tew ra kau lei. Kilung kangge progress pung hang ra, peace pung hang ra, aigum gu youth tew ra kau lei. Ita bam da. Hingme za hingme hangge put ri lang me lei se lei. Mâ hing de zai. Anui mâ hing ne kelum chu la sui. Chi lei ze, tingkai gu hing gu experience a di tau de. Kelu ga lung ting a ki pe but ga lung gau. Ane chipau ting a, sui bam lui da cheu lei lei sui, mi peime ne mâ hang ta da, kecha rangkâng ne hang mak tibe da ga, kechia kui ru lu ze. Mbi chia sum aibe gene, tew kan tip tew da sui, ki tew kan ibe tew da sui. A pe but ga lung de, tingkai chibe sa ra. Azu tingkai chibe hang lei na, peu ne pa pa lu da, kam di ga, kai na mai lu, sak mai lu, anui zekime pakpat ze, acheu bam ram chi kau. Zeki tewbe lei, nria keheu ne tew kau. Nria keheube, nria keheube pau lei sara la paume ze pum ti tiebe. Na dam ka petat si na ma, nria pe thau sei e pau lu mesai ne sap ga. Nintri ke, pesu hang dai ga, tum dai ga, tatu pa la. Ite, mi pe mi, mi si pe mi, penui chu me lang be sai ne pau lu ze. Acheu ra ku mak lei, pesume tat pa re lau, pesaime tat pa re lau, mi hang lei li la ti. Pa dai ga tum ma ra bam tum dai ga, tum ga bam ze. Pechuai kat tei. Asui, heki ze, ki keu ze, nria keheube ki. Keheu lube limchum gume kuku da sui. Limchum ha kuku ma la cha keheu a. Limchum kukai wei si da. Limchum kukai lu ze, ki te, ha, aige. Pechuai la sui. Le tingkai hang si bamme ki tewbe ge na kaka ni gu experience a. Tingkai hing ge ze, peu lei hing da, tingkai si bamme lung de ga. Kam dibe kai torchlight te lu pak pa cheu bam ge, wu, wu, sui, hing bi de sui lu, sui lu kai a. Kau ta te le mi chi ta di la ge, riam, mai ge, tingking ngau kau. Tingking ngau kau ge table kam la lu hum, ai le na. Ngau ta le la. Ene le chi mi ga ta se. Enu natural calamity mi du, ma ge du anui, hena dang ka hing ze, kau te pau hing hing mei ze, hera du kehungme ne, hera du kehingme la bi na, mi keu hing ibe la kau a sui. Namai sa mak ne sumo, hekum hing kau ram lei la lei, hera kelak siang lei. Henam ram hang ziene nui hing sang kau bam gu lei, hera na point ne teleu ra hangge wisdom ga mak lei. Anui lung hang rabe a ki, anui ki ndeu tew ra hang ziene ning kaheube lam lei. God is rich enough to supply whatever we need. Anui hera kelak gut kibe anui wa dau ning tau mak lau la. Hera tew lu bui lei sibe anui ning tau mak pe la kau. Chimzene anui gu solution ane, mâ keda, kedabe ge mak lei, kagene, hera du hungme ge anui lung leine ne, anui ran kebambe leine ne, anui keringbe leine ne, hera du hung ze lung lei, dezaine, anui kilung kangme du mâ kibe pungwang gu, anui zat hang du mâ kibe pungwang gu, anui keringting du mâ kegabe kat chu tew ra mak lei. Chimzene, anui gu pum chi ze, mi bam pum mak lei kane, hera du kehungme ze anui gu pum chi lei. Acheube rang a da, peitew na lei ge. Mâ du kehingbe tew mak kagene, keneibe ge, hera du kehungme ge, heranchi ze lungbe, youthme changkam lei, acheube rang a lei, kau lei.